Croeso i'r gyfres cyffredin, gyda fi, Mr G Wall Cymraeg. Heddi, dyn ni'n edrych ar ryw 100 berf Gymraeg cyffredin. Oedd, bod, mai, roedd, cael, yw, ydi, mynd, byddai, bydd, gwneud, sydd, gweld, rhaid, rhoi, daeth, meddai, dod, dwaed, byw, meddwl, meddwl am, dechrau, aeth, cafodd, gaeth, cadw, codi, edrych, edrych ar, doedd, defnyddio, gallai, dysgu, cynnwys, troi, ceisio, trio, cyrraedd, gall, gellir, gwybod, derbyn, gweithio, gallu, marw, digwydd, gadael, dangos, siarad, siarad a, datblygu, cofio, darllen, newid, newid am, cymryd, clywed, gofyn, gofyn am, aros, aros am, dilyn, symud, galw, gwnaeth, tynnu, cynnig, cynnal, gosod, ydi, sôn, sôn am, ateb, sicrhau, trafod, canu, chwarae, creu, dywedodd, cafwyd, peidio, peidio a, peidio ag, dewis, cerdded, dylid, torri, deall, colli, credu, ystyried, dechreuodd, gellid, cynllunio, cychwyn, ymateb, cyflwyno, oeddwn ni, cyhoeddi, teimlo,
Dylai. Bwyta. Sefyll. Gweithredu. Talu. Biasau. Chwilio. Chwilio am. Ennill. Sefydlu. Cynhyrchu. Medru.